Namhlanje silapha eMentorscroll eJeffreys Bay phantsi kweSarah Baartman District. Sileli sebe lakwaDr Ta. Size malunga ne-entrepreneur graduate indaba esukela kwiprogram esinayo ye-graduate internship apho sizibeka khona kwiifama across the province. Namhlanje lelunye lovuthondaba lale training yabo ngaphandle kokuba befumana izakhono phaa kwiifama, sinalo noxanduva lokubana sibatreyine kubekho i-development program esinazo for bona. Lena ke yanamhlanje, it also forms part of i-stakeholder engagement yethu ngoba ngokwe-framework egayida le program kufuneka kukho i-exit strategy esinayo for olu lutsha lukule program. And ke ngoku siya also sizama ukubadibanisa nee-captains of the industry so that bakwazi ukubana bayazi into yoba u-agriculture akaphelelanga kwifama kuphela. Zininzi ii-areas abanodlala i-role kuzo. Hence ke ngoku belapha namhlanje uzawuziva ke nabantu abathethayo ii-topics ngee-topics bebabonisa iindlela ezivulekileyo for bona apha kule sector yaka-agriculture. Abanye bazawuthetha nge-economy so that they link what they are doing to the economy of the country and also see ubana bangenza ntoni bona kweyabo i-role. Sikhala ngamafama asele ekhulile emadala, sifuna nehlumelo, hence bephaa kwiifama so that bazo-understand into yobana xa usithi ukwi-farming wenza ntoni na. Si-addressa ke nento yobana abantwana uninzi lwabo ngokwele framework funeke sithathe i-80% from ii-colleges, and siyazi ii-colleges ngu-NQF level 6 abamkhiqayo, kube abamkhiqizayo, kube i-extension norms and standards. Xa kufuneke uyi-agricultural extension advisor kufuneka uqale i-qualification yakho ku-NQF level 7. So sizama kuvala laa gap yento yobana abangakwaziyo ukuappointwa edepartmentini sibafunele ezinye ii-avenues within the agricultural sector. Singaloo nto ke namhlanje. Enye yezo ideas bazawuphitsha ke ngomso ngoba i-framework ithi kufuneke baphume kule program benee-proposals zee-businesses abo bafuna uthi pursue the route of going into business kwa-agriculture. So bazawuphitsha ke ngoku ngosuku lwesibini, bephitshe ii-ideas zabo, ii-proposals ebebencediswa nguprogram 6, economics and marketing, because le program ayiyoka program 7 kuphela, noprogram 1 HRD u-involved, oo-wellness ba-involved, oo-labour ba-involved, u-extension u-involved. So banezo proposals ke ngoku program 6 ebebancedisa ukuzidevelopha. Bazawupitsha to some of the captains of the industry ezizawuthi ke ngoku zibone into yobana zingancedisa njani ukubaqalisa ezi enterprises zabo bafuna ukuzenza xa bephuma ke ngoku kulo nyaka uzayo ngoMatshi, ngoba elabo ithuba liyaphela lo nyaka uzayo ngoMatshi kuba bebeqale kulo nyaka uphelileyo ngoMatshi. Abanye bafumene ii-permanent jobs because kwa bathathwe kwa kwezi ndawo besibapleyise kuzo ngokubonisa umdla nesakhono sabo. Baqonda ke abanye ezinye ii-employers asinomluza lona, and babe benazo ii-positions ezi-vacant. For instance, sinabantwana abathathu ebebekwa, omnye ebeyi-scientist, bebekwa le nto, le ndawo yamapayina eMonti, bathathiwe bobathathu. So kukho ii-cases ezinjalo. Abanye phofu bathathwe kwa within the department aba bebenze i-animal health diploma, bathathwa kwaVet. Abanye bathathwe kwa zezinye ii-businesses within the industry. Abanye ke baqashwa, abanye baziqalela iinto zabo ngoku besengaphakathi. Bazawuthi begqiba kulo nyaka uzayo babe ii-program zabo sezihamba ii-enterprise zabo. So ibanika I-advantage in that laa nto omnye mhlawumbi ufuna uyophangela, at least uzawuphuma esithi ndinayo i-experience, because siyayazi uba abaqashi bamise yinto yobana i-experience, funa i-experience yeminyaka eninga, ubuncikane emibini. So sibanika naloo experience ngale program.